Ada ka diti basol nga haan nga pakawanan iti Dios. Anya di nga basol no adda man nga rod di ay preacher. Anya di nga basol. Akseptaran na nga tani Apo Dios. No dumawat ak ti pamakawana o reno kasto kaado iti nararamit ko nga basol. Dito iti may nga saludsod dagiti adu nga viewers tayo iti napalabas nga damdamagan da piman nga kunak nga siguro di mo nagdakat guilty daw unay gapusta da iti naarami da iti panagbiag na nga feeling dakat haanan nga accepted iti Dios iti biag da gapusti narami da. Nam sa bagay at paiso ada ka iti basol iti daga nga haan nga mapakawan iti Dios. Kat iti adalan tayo iti daytoy rabi and hoping nga maapresyaryo iti pamakawan iti Dios gapus ken Hesus Kristo. Sakbay nga apang ko talantanon dagiti nga adal tayo iti daytoy nga rabi. Idandanon ko ti kablaw kada kayo. Panawon iti panagninapnap. Naimbag nga rabi kada kayo kakailyan. Kan karkaro diti baba. Kaya iti banbanda iti manbantay nga mangrikrik na iti dahiti napigsangat na angin kan tudo. Iti dahiti nga typhoon tayo. Sapay ko matiasi ti Dios ta naiwanan kayo. Kan nasulanwat kayo. Kan nakaradkat kayo. Iti sitwasyon nyo. Iti dahito nga na pumanaw iti dahito napnap dahito nga inmay kada tayo. Ada ka iti basol nga ron nga hanga mapakawan iti Dios. Nga naisurat iti Biblia. Katoy mga kabsat. Ada. Namang kamadanagan. Gapusta maramdama makita tayo nga dahito nga basol kat haan nga existing iti dahito nga panahon tayo. Naisurat iti libro iti Mark chapter 3 verse 22 ingana iti 30. Di basol nga dahito Dahito diya kung kunatayo nga diya blasphemy of the Holy Spirit. Medyo nagpaltiin tilapaya ko tinapalpalawas ada di may nga issue nga diniscuss ko dito ti records tayo concerning iti santon nga espiritu idi nang dagiti dadu makakadua kun that you are blaspheming the Holy Spirit and the Lord will never forgive you nagaduti naibatan na kasi kanya and intatalnak langan nan tayo grabe mo dagiti nga panangikondem da nga gapos jay makondemak nga talaga nga inaramid ko kanmo di basol nga mapakawan diti daga and the sin is di blasphemy di panagaramid iti di panang trato nga iti trabaho ti Santo Espiritu kat trabaho iti diablo that is di ko natin nga blasphemy of the Holy Spirit dahiti nga basol kat umuna it only happened the time ni Jesus Kristo never nga naulit dahiti nga basol the time nga nagsubli ni Jesus iti langit. Ada dagi basol nga na-mention na Apostol Pablo, uray di basol iti Santo Espiritu, iti Ephesians chapter 4, verse 30. Ako na nga, do not grieve the grieving of the Holy Spirit. Jay, saktan, pasaktan. Jay, rik na nga, sugatan nyo tirik na iti Santo Espiritu, kasla natayan, isuna, gapusti pa nag-reveal niyo. That is the grieving. But never could you see manan, iti si Marcelo nga bersikulo, di basol nga kunato nga blasphemy were naulit dia idi chimpu iti apostol kandag iti si Marsarunon nga Christians. Therefore implying nga adda iti maysa nga basol nga haan nga mapakawan iti Dios. Num daytoy nga basol kat it only happened di chimpu kon panawon ni Hesus Kristo nga adatoy daga so nga literal nga daga. Idi chimpu nga nagbiag ditoy nagbaling nga kan iti lasag kan nakibiyag nga tao isuna kada tayo. That is the mentioning, di ay iti panakay-mention, iti blasphemy, iti Santo Espiritu. And itatanga panawon, haanan nga naulit di ay. So therefore, that is only a sin applied iti chimpo ni Jesu Kristo, where ti panangkita na kanya na di 22 hingga na ti 23, kunadag iti iskribo, iti religious leaders, nga magapuji, nga iti Jerusalem, kunada, ni Jesus kat kunada, ni, adda ni Beelzebub kanyam, iti prinsipi, iti demonyo, araramidam dagitoy. He is doing miracles. Agsusuro isuna, araramid iti miracles. Makikita da, iti panakabalin iti Dios. Nalinis nga panakabalin. Nalinis nga panagsirbi iti tao. And yet, dagiti religious leaders, dagiti skribo nga dagitoy, dagiti sekretary nga mang kupkopya, dagiti history, dagiti Hudyo,
kanisumat lang itinangkopya iti scripture strictly nga kinopyada di Old Testament agrugimutan agkupas dagijay na isuratan na tapno ma-preserve di writings sudah tinausar. They are very religious as well. Religious people matlang dagiti nga tattao. Nam tinadagsenta kusasyon da kani Jesus kunada ada ni Beelzebub kada kayo. Kanyan kanday tanga tao. Sino dati Beelzebub? Dahito iti deduction dagiti pagano di chimpuda nga Dios dagiti bangaw. Adatoy suna. Mararami na dagiti nga milagro babanti pa nakabalin ni Beelzebub. Di Diyos itingilaw. Kan uray ni Satanas adda kanya na so mararami na dagiti nga pataktakyasan na dagiti demonyo nga mangluglugan dagiti tao. So that was the painful accusation. And that accusation tinapasama kajay dito nga imbaga daytoy timbaga ni Jesucristo nga they have committed a sin which will never be forgiven. Gapusta naglawag nga nakita dati nalinis nga milagro pannakabalin nangheg dati sursuro daytoyon iti pamanaknak nga daytoy di Misayas and yet kunada na dimdimunyoan dati daytoy linuganan ni Satanas. Di panakabalin na jararami din nga milagro gapus iti panakabalin ni Satanas. And that sin was mentioned ijay accusation nga diay gapus ijay. And the sin is the blasphemy of the Holy Spirit. So that was the time kini Kristo Jesus. And that sin was never mentioned ijay chimpo nga nalpas ni Jesucristo nga nagbiag diti daga. Nagsubli so na di langit. Awan nga namin mention di ayin. Di chimpo na kita apostol. Awan nga namin mention di jay. So that sin is only applied the literal ministry ni Kristo Jesus diti daga where he was accused na akusaran ni Suna nga he is doing the work babanti pa nakabalin ni Satanas. Kan babanti pa nakabalin dagiti Dios iti bangaw. So makita tayo dating nga baso niya. So be careful tayo dagiti nga terms nga maususar. So ada yung time nga na-apply jay matlanggay nga simpuhanan nga applicable kada tayo tatanga panawan. Itata dati si marunong nga saludsod. Nung managbasulak, pastor, preacher, aduti narami kong mabasol. Akseptaran na pa lang nga tayo ti Diyos. Dahito ti testimonya na Apostol Pablo kan may isang rason nga apay nga napili isuna iti panakaisalakan. Testimonya na Apostol Pablo nga kunana iti 1 Timothy chapter 1 verse 12 nga kunana I thank Christ Jesus our Lord who had enabled me in that he counted me faithful putting me into the ministry. In short, I thank the Lord nga niapo tinangitod kanyak ti kabalan kan panakabalin na ngayon nak ngagbalin nga matala kan ngayon nak nga mausar iti trabaho na. Di verse 13 kunana jay amoy mati tinapalawas ko may sak nga blasphemer inlunlunod ko ni Jesus. Inlulunod ko ni Jesus. It is not a blaspheming, it is Santo Espiritu. But he blasphemed. It's inlunod na, in-curse na ni Yesu Kristo. Pinarigat na dagiti pasurot na, pinatayin na, isunatin na mastermind, no, apay nga natay ni Stephen, may isang leader di church. Nagaduti pinarigat ko. Inpabalot ko nagaduda. Nagtiyam yamanak nalakam ko ti asi ti Diyos. Gapos tayo naramit ko rito nga hangkong mo kinaignorantik nga kunak no usto no mahanggaya. Palalo iti parabor ni Apo nga ipakita na kanya agluplupyas ti parabor kan kastamat iti ayat na gapos kini Kristo Jesus. Aday ba kada kayo? Nga na Isu Kristo imay diti lubong tapno isalakan da tayo nga siyak mismo timang panaknak nga may sak nga chief of the sinners, may sak nga grabe nga managbasbasol, unworthy and deserving ti pamakawan kan panakaisalakan, kan forgiveness ti Dios ngam nalakam na. Ada ka ti basol nga hangaksiptaran ti Dios. Ni Pablo mismo iti ihimplo ditoy. Naawan iti basol nga hanga pakawanan ti Dios. Kalpasan di basol di blasphemy of the Holy Spirit di Mark. Di chimpo nga nagsubli ni Jesu Kristo. Amin nga basol tata. It will be forgiven
Nulaki diti may isang nga tao kat dumawat ti pamakawan. Talaga ba, pastor? Akseptaran na kay Diyos, pakawanan na ka. Iti libro ti Hebrews, chapter 10, verse 17, di chapter 10 verse 1 hingga ti 16 kasasaritaan na iti comparison iti sakripisyo di templo kundi sakripisyo nga ito ni Jesucristo. Kuna na di sakripisyo nga ito ni Kristo Jesus aday ba kada kayo? Iti panakabalin nga diay kat kuna na di verse 17, and their sins and iniquities will I remember no more. Kadagiti nagtalak jay perfecto nga sakripisyo ni Kristo Jesus. Chapter 10, verse 10, hingga 15. Dagiti nang anay, jay perfecto nga dato ni Jesucristo jay krus ti Kalbaryo, adati katoy ba ka kayo. Nga dagiti basol yu, kundi limabsingan yu, iti sangwanan ni ti Diyos. Na kayo nga nagtalok kay Jesucristo. Linipatan ni Apo dagijay na basol yu. Adati may nga preacher ko na dahito lang iti account kan verse nga mangipakita nga kinabawan ni Apo Dios iti basol iti tao. Nga ni Apo Dios when it comes iti basol iti tao linipatan na de nga hana nga isubli-subli. Hanamot kahit nga saon nga hanan nga amo. Namtikat na nga saon. Inbati na dagiti nga basol. Kathanan to nga isubli-subli gapos ta tinalak ni Kristo Jesus iti maysa nga tao di sakripisyo kan dato na kat binaklay ni Jesucristo di krus. Isu nga tikit kita ni Diyos sa matata ti maysa nga tao nga inmawat ni Kristo Jesus kat ni Jesucristo. Di perfecto nga daton nga tinalak na di tao. Di nangidaton nga di ni Jesucristo. Kunay ti sao iti Apo. Pinakawan ni Apo isuna. Inakseptar ni Apo isuna. Namin nagitibasol na. Awanan ti panagsingir. Awanan ti panangisubli. Gapos tanalpasan di jay ti sangwanan ti Diyos. Nura duman nagpakawan tayo. Sige, pakawan na siya ka. Ngam, hang kung aliplipatan Diferensya iti Diyos. Hindi chimpo nga dimawat tayo ti pamakawan. Linipatan na rin nga basol tayo. Kat uray no siya, uray no anyaman nga panawan. Gana di chimpo ang takter tayo. Hanap to nga isubli-subli Ang kumalipatan yung kastam ni kaubing mo. Ang kumalipatan niya kas-kastam hindi nga kasto iti biyag mo. Iti sangwanan ni Apo. Iti pamakawan na. Han mo nga mangag di nga saw. Iti mangag mo lang. Gapos kin Jesus nga tinalak mo. Pakawan na siya. Kapsat. Pakawan na ka nga ni Apo Diyos. Akseptaran na ka nga ni Apo Diyos. Amin kadi nga basol mo. Katlipatan na. Pakawan na. Kat kung na pa'y lipatan na pa'y nga hana nga isubli-subli. Nulaki di talkom ni Jesucristo. Kapsat. Mabaling nga umasil ka kanya na data. Taunag ti kwarto mo, unag ti balay mo. Ada ka di tag tatrabaho. Tamagam ti bagim. Apay di mawatak ti pamakawan iti Diyos. Kasatnungan, hanak nga dusa ni timpirno, hanak mat nga din mawat ti pamakawan. Apay talaga ba nga din mawat at ti pamakawan kanya na? Sapay kumata eksaminam ti pamatit. No makita mahan mo pa'y nga din mawat ti pamakawan kanya na. Han mo nga inanay ni Jesucristo. Nga umanay di naramin na di krus. Nga din mawat ka ti pamakawan. Ni Jesucristo ti baso. Awan ti panakasalakan. Nagtawad ko may ti puso. Ibagam tingiwat mo. Iti panagbabaw yung ti baso mo. Hanga siyak timang kasaukan para kanyam. Sika timang danon diti Diyos. Sika tinagbasol. Ururahin na ka. Nga ibkas mo.
dinapintas nga mensahe iti panagbabawim kapusta akseptaran na kay ti Dios no arami dagay. God bless you. Sapay kumata na salunat. Naiwanan kayo ti daytoy nga umay. Kano ti sang sanguan tayo nga napnap ti daytoy nga alal daw. God bless.